Langkol Reserve Forest ki manung chanba Haingang AC ki Manjipukhi ki Lamlongai village da Kanglon kaina nongna sajilakpa yum kunmapan ngasi Forest Department na takthokhibaga loinana hauzik takthokpa ki thabak yamna kannu chathari Central Forest Division ki DFO su oiriba Conservator of Forest RK Amarjit na lusingduna team ahum thokna khaidoktuna Imphal East Police ki Additional SP K Bijoy yauna masing yamlaba police ki team amaga loinana ayuk pung 8 makhaidagi eviction ki damak mafam adu yauki Forest amadi police masing yamlaba team aduna mafam adu da changsilakpa adu ubadagi yumki mapusingna masa masana yumsing sidokpa hamrakhi Saya tu si lamlong ke kela. Ano tau bi disiplin tau bi kan no. Dale. कोई गाड़ी तो रोक लीजिए होटल हो ऐसे ही रखेंगे आज रात के लिए अगर ऐसा है तो इनको हम लेके जाएंगे वहाँ पे और होटल में पैसा वैसा हम देंगे लेकिन इसको आज निकालना ही पड़ेगा उपाय लेके लोनिनको अखोई गसी दिने को तो दिया 아주 너희 산세 이거 누가 이렇게 막 하다 Moigisu moi leijarangani ko aduga akhoi akhoi yum tara mukti akhoi sida adum Nepali thamaga akhoi gi ahan chingna ko thaina adum akhoi na yum palakjingi da moina koiramme se paina lauka khibadagi sumaina ahan jingsina koiraga thambirame moina adaida akhoi su ahan na tawrambane na changaga tawrubane basida adaida moina yade nghaleraga thudi adi si tam khakta na te moina thudi ise tam ani rak ahumrak sumaina sure moina thudi rakpase aduga adumai thudi pode yade haibani na akhoi su hojise adum ngarang na handagi di sum mayam tawrise kaigino amani khatang sumai tawrise na akhoi su khalame adubu yade haibani na akhoi dum isana thudi jage hana poto mani na dum lakpani jum amani khatani hida thudi ise Yung khara thudiaga khara thudiak jabje sida isada kari phawbi si kaisum phawde da mi gi mai ma gi hana dum leijarambani na akhoi na du nuai ta ba kaisum phawde akhoi na akhoi di mi su leijade akhoi ba ta su ta thaude adagi dum jinggon koi ja ba ngak tani ba khoi gi di jinggon koi ba ngak tani atai kem ta laite nuai ta ba su phawde mi thugai da ba su kasu nuai ta ba su phawde du ya de hai bani na dum koi yum ji khatang si dok charaga jinggon di dum koi ja ge na khala